Saja satu jaja uli, tiang uduh terkendali. Bilang kita menguat ini, tiang kena belok. Nah, Sareng puniki mangkin wénten, Bu. Durung rauh. Kari mapayas. Oh, belum datang. Oh, iya, Bapak yang iki, ya. Inggih, sapunapi yang kari ngénten karya, sibuk saking semeng, lho. Nggih, yadian jam kuda ja rauh penontoné kal jantung tiang. Kal libur tiang kadi jam 5 pagi. Nggih, Pak, nggih. Oh, wénten pocol, Bapak tiang mudang songket mabalih to. Nggih, Ratu. Nah, niki cucun tiang sudah ngelebang niki. Ada liang bayun di tiang Ratu. Dija ngrereh cara driki pamekas semeton panggih. Wénten karyané anak lingsir, wénten karya plebon, wénten hiburan, oh, ngibur pang polih semetoné, makarya pang polih, doh Ratu, doh. Kadi niki nak lingsir, doh Ratu, pun lingsir kénten kadi cantik. Ratu, yang kayang tiang tua, yang kayang ragan. Jati, doh, kadi cantik, jati. Nggih, napi malih niki ibu-ibu tiangé, doh Ratu. Ten wénten pojok nang siki, doh. Lagi tiang nak lok bayu teka mapayas, wau ibu-ibu nang icén wedang nak langsing, tiang ten juari majujuk mapayas. Wau ka driki wau ilang lo ati tiang, wénten saingan tiang nyedodok di kono. Nggih, suksma, suksma Ratu. Pang rahayu rahajeng ya, Ida dané tiang driki sareng sami napi wénten karya pangidang upah tembon. Kadi niki ampun, Ibu, duang tiban tiang pules jumah, Bu. Covid deh nika, Bu. Alah, niki nak wau nak kali inget-ingetang ngigel. Gelungan tiang kanti maung. Dugas niki ngigel pertama rebut semut sirah tiang. Imbang ngigel sapu ya, Mo? Jika biasane ya suud ngigel sudori ya Covid. Nyelepang bantal mesin direbut buyung niki lho, digelung. Nggih, kenapiang mangkin dumadak ya Ratu. Niki Ida dané tiang pamekas semeton pangge sampun mresidang karya ngaryanin lingsir, plebon maproras matatah, pokoknya nyambutan. Oh, magenep-genep to Ratu to. Ki liang bayun tiang sana to. Biar to sareng kedik nonton to. Niki penabuh tiang Ratu to, tumben rindu tiang kan penabuh tiang to. Niki anja kira-kira nu truna penabuh tiang. Yén sing pelih ben ni paling truna. Ané paling berat. Engké ada sekat kopi ini yang berat-berat. Berat macedut. Aduh, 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 dané tiang aduh. Yadian josan makarya, pang polih ngibur, medal sareng sami, aduh, aduh, ini suksma. Aduh, niki dong ampun ya tiang liang yan bayu maturang ayah, tuh. Pamekas niki ampun tiang ulah timpal Luh Kembung. Mungkin ya patut cara tiang. Liang bayu, dan mungkin ya namanya, ya Allah, luar biasa, Bu. Ya, aja ampun ngayah-ngayah ini, tayang banyak bareng, ah. Do ja subarengan. Jangan deh, do, dijilak do, boy. Rai, rai, rai. Ciak, ciak. Sira madué cicing leh. Aduh, sangkalang pun Luh Kembung, pesun ajak kuluk, tapi makalukan. Yakti do, iya, iya, nang ngene. Nyene, nyene, nyene. Nyene, nyene, kéngkén jaten mula sing kena mengingetin, no. Apa kenapa ngingetin dia? Iya, Ratu, né, suba Luh Kembung inan jegég nyén kadén nyi. Promosi inan jegég nyén baru pesu inan corona, pesu terus aduh. Dok, tuang ibu, pesuang ibu malu deh, bu jantos, sebenarnya Rai. Ibu, tuh. Kéngkén. Jangkal pesu jani pesiaga jadi duduk. Iya, Ratu, ling dunian timpal mengocen, mau matur dan penonton sareng sami. Oh, ling dunia nyidi tu dong. Suba. Nah, yén kéto ngoyong, ngoyong, ngoyong nyidi tu malu nak sang rai. Ini godoh ya, nyelangket di kolongan ini gitu. Ter bangun godoh, caplok, oh, cepok gitu. Ngono, melana ibu memunyi, Pak Bajang. Aja nih, nah deh. Dabdabang, dabdabang déwék gitu. Pasangane. Nah, pang kéto suba nyiriang déwéké ya, ya, maturang ayah. Yén suba Luh Kembung kal pesu, tabuh apa lén. Nih, lantasan nyiriang nak jegég kal pesu. Lautang Luh. Rare sona. Yé, memang senang mula kéto, pokoknya lantasan Luh Bajang, makiring ayah suba dadak, suba mabayas, mapusung nyuradet pang cantik Luh. Hei! Hei! Awas! Lautang. Pak, dados yang mataken. Niki ben pidan betapa céléng, Pak. Apa orang itu? Nyén orang di céléng jatah sing kena menyingingetin timpal ini. Maka siap. Maka siap nyi nepuk kencang. Oh. Mapan tumben nyi ketemu ngajak cang. Tumben ketemu. Ané ngranang nyi maka siap apa? Pang berang kadénak sing lu. Nyén kadén. Kadénak céléng matambah bin mani ngelep, nah. Jatén mula sekan sing kena menyingingetin. Saru? Dah ketuangi baune. Mriki. Pang sing lek ada jamai ngatur ngayah sing semeton pandé. Wow, cantik-cantik. Mirip banget ngalih saih potongné longé cara cang. Wih. Ini pas apa? Maksudnya? Wih, Ratu, nengeng matan. Manyi ngalih saih longé potongné cara cang. Mé Ratu, dini dija maan ngalih saih? Oh, iya, dini di gumin Batu Sangiané sing maan ngalih saih. Iya, jelas sing maan. Men dija nyi ngidang? Johan Medik. Dija to? Di suarga. Di suarga? Oh. Iya, ngalih di suarga. Ada dedari. Dedari nyén to? Dedari Kén. Kén? Sulasih. Oh. Iya, di suarga ngalih ada madan dedari Kén. Dedari Kén Sulasih. Men ya cang? Dedari. Dedari nyén? Dedari. Dedari nyén? Kén. Kén apa? Kén bagiannya. Ya lah, dedari penontonnya makanya nggak patuh tuh. Jag répot nyi ngurusin bagian. Iya, jelas. Ini jani cang orahang nyi. Apa? Sing cang lah bangkiang, sing cang nyakit dong bangkiang. Nah, cocok. Ajan matakon nak malu sing cang apa cang ngawénang mai ke Batu Sangian sing aba bangkiang. Nah, tuh, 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 tuh. Apa ngawénang mai ke Batu Sangian sing aba bangkiang? Sangkala sing aba bangkiang, udah bangkiang cang nu magadé di bengkel tawang. Aja biar kéné potong cang, yang penting cang pédé mai. Nah, ya baru bagus. Hei! Hei! Mang Aras. Ya, siapa? Minggir, Pak, ada selender gitu, Pak. Minggir, minggir. Ai, bapak nih paling gunung, ngacungan jempol. Matiang, matiang, matiang. Engkén. Kéngkén maksud Kak? Hah? Bagus. Cantik, lembut. Oh, cantik, lembut. Ratu Betara sesuunan titiang sané malinggih driki ring bandé. Mangda pang ten majodoh tiang sareng Kak. Ini Ratu sombong loh, sombong. Yéning orang bagus, yén bapak ené lén kipak-kipok. Oh. Mangkin titiang nunas ring bapak sampunang tegang nonton. Maksudnya nggih? Santai mantan titiang jelema niki nih. Promosi aku jelema. Aduh, tawang nyi. Engkén. Yén sing pelih sebuah bulan cang order kén nang margi. Oh. Order langsung nang margi orang kéné ning ayah polos dini lo nah, mansing pes gitu. Bang berek cang sebot nang ini subaru nang gitu. Dok étuang ibu ni. Bungut ini dok étuang ibu. Iya, aduh. Dua ini diajang ida dané, diajang semeton. Mang ayah kén bedemen tini. Mang ayah kén bedemen. Oh. Ao dini diajang semeton kita banyin matur. Maksudnya? Nang mijap di dor montor yang sing ngeretek bungut ini mekos. Iya, kan begitu. Oh, bacang besana gitu kén nang margi kang wangnya nah loh nah. Donya nah menyong ideh pipis gitu aja. Oh, nak ketimpal. Uling telun cang sing ngidang pules. Oh, nak itu. Berpikir cang kal mai ke Batu Sangian ngaturang ayah. Apa pikir lo? Sing maan pes. Gua nak kono nang margi penjolas nang bang nang 100 kena. Bang berek buk duang tiban sing taén kijo. Oh, tuh, tuh, tuh. Aduh, corona. Ulian corona ané sing taén kijo, awak tiang merag-meragan. Merag. Jadi cara sing percaya kan ibu nih. Bang berek meragan tawang nyi setonén corona jang keliling Bali ngaturang ayah. Nunas pica maan. Nunas pica maan. Nunas sesari maan. Oh. Happy, tenang hidup jang. Hidup bahagia, Bos. Kaplak ada corona. Pipis sing ngelah. Oh. Baas sing ngelah kal jakan. Oh. Makenta cang nang ini. Ih, aduh. Prestasi hidup cang. Meragang lo. Turun berat badan cang. Dugas nu hidup senang bahagia kudu berat badan. Dugan to hidup apa daugan itu hidup cang kan bahagia, teman. Berat badan cang kuda tawang nyi. Kuda. 100 kilo. 100 kaplak ada. Kaplak ada corona turun berat badan cang ulian krisis. Turun. Oh. Ulian 100 kuda tadi. Tata, aduh. Jadi mau lengah. Tapi sing masalah jani sing ya koné cang maan nunas sesari dini. Madak pang ledang sesuunan cang dini. Apa kal tunas? Apa? Apa? Jodoh kal tunas. Pang berek Bu kayang jani nu bajang tuh, Bu. Kenyel tiang ngumbah né duén naké tuh. Yén nyén kadén ngelahang sing tawang. Jani. Sekan tapi kak né dong ngalih yang nak kak nah. Dong, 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 sekan. Yén kadi kadén ngajak yang ampura pang banget yang sing level saya kak. Eh, né mula nu sombong. Sombong engkén. Iya, Ratu. Dijané lu sing level, biar mah lingsir, nu ganteng. Nang letek cang uling joh tunian leteké ragané tuh. Oh? Pang berek kadén cang batu nyodoh di bumi. Yén sing nganggon baju putih kena sing ben ngingetin. Sudah mau perang adang, ya? Di samping tuh bapan belingsir tuh cang sing selera, apa cang awén sing selera? Apa awén sing selera? Satu potongan sing sesuai. Oh, antara cang ajak kak atau Jani yén kanti tujuan cang, nyi kan nawang generasi penerus jani wanita tidak selalu di bawah, sekali-sekali di atas. Mana di atas? Yén cang di duren teteh cang kato as tulang. Tapi yén Tuh, kan. Ampura, Pak. Nah. Eh, sira wastan. Masaut, Pak, ilmu matakon. Ai, ah. Matané. Pan kembar. Pandangan matané pertama begitu menggoda. Iya jelas, nah ganteng dong. Oh, né kurenan pan kembar. Nah, ibu deh cantik. Yolas deh. Pedih mau sini cepok kan. Eh, gila mau sakit nih. Gila apa berat lo tuh? Jujur beli. Yolas. Engkén, engkén. Juang dia. Jani cang jani ngidih tulung jani. Yolas orin pan kembar tuh rai. Orang kemudian. Banyak nyuang cang. Yén banyak pan kembar nyuang cang, orang hidup cangé sederhana sing demen hidup kemewahan. Sekan. Yolas. Eh, lebih lengah. Nah, dia tulung. Weh, Pak. Ulang-ulang, Pak. Oh, ini lengang nyap, Pak. Oh, ini kayak ibu nih. Oh, cantik. Tapi winyep cang dot melalui ke jumah. Oh, tan masalah, Bu, nih. Niki timpal cang, jelema lengah-lengahan niki. Yén ten bangun simpang di apa niku kelemah lah di pulas. Banyak makriuk kan basangnya simpang, Bu, nih. Bila perlu gandeng tangan. Balik ya, Bos. Gas ke Bapak. Iya, nampun ke di purin, Pak. Ibu ngaleng lepang ke kamar. Men cang dija? Pang sing komplain, pang sing cemburu. Cang dija? Lu kembung ngaleng lebang di kandangnya. Brengsek. Kau nak kita cara apa cang awinan bodoh paling ke pan kembar. Iya, nak ganteng. Di samping ganteng pan kembar né ngenah di pian cang pang tawang. Masa mangipi? Sangkala mungkin jakéh lanang-lanangé dini semeton pané cang sing tertarik, cutet ajak pan kembar tertarik. Dua dia memilih ke. Nanti dia yang ajak sibuk saja. Nah, dia mare ya nak langsing-langsing tuh. Kéné bayun tiang ibu mapisan. Bang, cang gending pan kembar. Apa? Langsung kurenané kemik-kemik. Kemik-kemik, apa? Sambil lama berpikir. Apa? Adi dua celeng itu menggending ya. Cemado kan orang nih. Di pisannya titiang ngipi ngajak i beli, beli, beli bagus mangajak manambung mangalih bulan. Iratu matengtokan gitu. Bayuné maca poliman titiang ingkebat titiang ulung manyungkling. Beli. Beli. Beli Nyoman Jayaprana. Nang dia mesti Jayaprana. Iya, di kéné-kéné né cang asal nepuké nak muani né demen cang, cang makeneh dadi layon sari. Layon sari apa cara talenan kéné, Pak? Nénén malu sibuk, cang rayu pan kembar. Mojang, mojang. Jani nyén cang ngedet né. Pang seken, Bu. Yén dadi nak gedé negak gampang bangun sing nyidang. Nah, beli jolas. Ai, kok dadi dua, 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 dua. Pira tuh? Ngenén pancing, eh? Heh. Gedé sing dengan pancing. Aduh, aduh, aduh. Sangkala Rai. Pakin mai Rai, pakin mai. Kéngkén, kéngkén? Ada blimbing matanjung. Dija, dija, dija? Kebeng-kebeng Selat Kaman. Pasti benafsu pan kemana aja. Mai, mai, sekan-sekan. Buka dua, anggon lima, buka dua. Kedagihan mah sangsot nih. Orang ngedot ke dulu dong, timpalé. Ayo, medot dalam mesin protes, bro. Iya, sekan-sekan beli isi malu. Apa? Orang luar sing udah bangun, gedé kamu. Ngoyong dan bingung. Nah. Ternyata asah jangan japan. Mangkin titiang nunas majeng ring semeton pande. Duaning panggemar niki jodoh titiang. Sapasira mata HP kamera tolong foto jebos. Mau foto ngajak panggemar? Oh. Kenapa? Pre-wedding. Iya, so, cang pre-wedding, Mak, cang foto cang, cang di Tegal. Oh, dia. Anggon ulah balang sangit. Aduh, kan orang. Jaja satu, jaja uli, ingat butuh kaken beli. Jaja satu, jaja uli, tiang butuh kaken beli. Lawan, Pak, lawan, Pak. Éngkén, éngkén? Ampura, Bu. Hah? Tiang nak gelem-gelem. Eh, naik, naik. Maunya sehat ragané dong. Iseng, cang matakon gelem apa pan gemar. Asam urat kumat. Eh, eh. Ingetang, ingetang, menyot bang 100 kata. Eh, jelema lobo ada. Eh, bang, aduh, yang bahas maning. Lobo, ya. Eh, jadi kéné carané, Beli. Hah? Puja, puja. Bang sing ngenah yang buduh bedidi sing to. Hmm? Jolas barengan. Puja. Jadi, yang goyang pang kalau tawang. Es, tuh. Ah. Aja penasaran ya, Pak. Ngudiang bisa. Ngudiang bisa. Ngudiang bisa. Nantang, nantang. Iya. Bapak saya bisa lega, lega, nah. Ada yang ini bergaya. Dah, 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 dah. Dah, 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 babakti jelema. Ada yang anak protes aja. Aja, aja, ngigal, sing bisa ngigal. Oh. Sing bisa ngigal, jak mundur sekebesak pada. Nah, jejak. Udah tumben tiang buka kéné, rasa mudun tekéné nak wani, dadi rasa yén cinta mati. Eh, silih malu kak. Mara sing kawal kak, jadi mau kepepet gimana kayak kamu? Langsung ngomong cucuné. Eh, éngkén, éngkén? Do, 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 mah kak cango. Eh, main kak. Jejak mana? Oh, iya. Padahal belum. Ini harus sekali. Ini harus sekali. Ada, ada, ada. Jadi malu. Eh, pidan pesu uli rumah sakit. Oh. Oh, semutan. Berarti sesemutan. Bedik nak ngejang gula pang sing garang semut. Bilang kita menguada ini, kita masih rekan ini, jadi dia kena belok. Nah, pokok. Ais, mara saka ku bagian semutan jadi betul terus siap bebek gitu. Ini ratus yang ada ayo ya. Nah, ini dia semutan. Terus. Jangan malu rai. Adi cang merasa takut. Ini apa seger apa gelem-gelem kan? Jadi kéné ya kana. Ternyata kak, eh, ratu rai. Éngkén, éngkén? Amah ngot-ngot bajul kak. Yé, pemani selamat kan ada tuh. Ayo selamat anda. Éngkén, éngkén, kak, éngkén? Jadi kéné, kak. Betawang yang kak pasti ngaji wasa. Ya, jelas. Jani lan bareng-bareng ngaturang ayah. Iya nya kak bareng ngaturang ayah. Tiang kal ngemaang Kak hadiah gratis spesial, Kak. Oh, ke mana dia, Kak? Menginap satu hari satu malam. Wow, Kak, Kak. Wih, sangat beruntung. Nginep di hotel mewah, bintang lima. Sing di hotel mewah. Men dija? Di Pura Merajapati. Oyong konyang ada gamelan aja krenyet, krenyet, cek sangsot. Gamelan tadi pergaulan konyang ada gamelan baca krenyet, krenyet. Gamelan. Ada aja nemu krenyet. Dia udah nginep di Merajapati. Dia kan dinyak. Ah, ngéngék, ngéngék, terus. Wah, keren, dari situ anak seni. Jangan, jangan. Matiang, matiang, matiang. Ada apa? Stop, stop, stop. Wéh, Kak. Engkén, engkén, engkén. Orang yang pengen joget tadi cara ngejog céléng nih, mana tuh? Tuh, nang gitu. Anggap joget aja joget langsung gitu. Orang enak kan, eh. Jog pragat tersinggung gitu. Ya, langsung tersinggung dong. Oke, Kak. Nak tersinggungin joget ya. Yang mau nawang masih, Kak, sangat keberatan ya, nak jeneng joget. Makanya perlu Pak Yung Ipeng sampunang joget di cingak, ah. Mana apa? Lampu cingak. Langsung, eh? Atau mbahan iku cingak mana cantik. Oh. Joget di anggap kan ulung uling abeng ya, Kak. Apa dong? Mau pel-pel. Anggap jogetnya juga gitu nah. Ah, nggih, Kak, nggih, Kak. Kapahang kedék nah pang sing ngenah lomong. Cek ada kan ora aja lomongnya. Nice, tuh. Nice, tuh. Nice, aja lampu nih, kalau. Ah, nih, tuh. Cara legong kebulilingan. Ait, ais. Ait, ait, ait. Nah. Ah. Iya, sok-sok kakak. Angsahang berarti, Kak. Angsahang berarti. Nah. Ah. Ayo dong. Tapi mare nak lingsir seni ada nih. Jadi, deh, kita semua tahu. Ah, mriki, Pak. Pak, mriki, Pak, mriki, Pak. Mriki, mriki, Pak, mriki. Sareng ayah mriki seneng apa nak lingsir nyingak sentanan ibing mriki, Pak? Mriki, Pak, mriki, Pak, mriki. Nah, mriki, oh, oh, oh. Ah. Mas. Oh. Nice. Ini ratu moli kalau sih. Ah, harus, harus bangun, ngiding, harus. Senadi lain. Né apa pasti sing idang bangun, né. Adi sing idang? Pemekekeh kalau bangun sing idang. Aduh, aduh, aduh. Kéngkén, ngidang. Main, Gus, main, Gus. Ah, titiang nunas majeng ring Pan Depi. Nah. Terus, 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 mriki, mriki. Niki. Kamari, kamari. Sané madué karya mriki. Ya niki Pan Depi. Anyem niki sejak. Suksma Pak Nepi. Ngisi nyonyo. Yén dot ke ngisi nyonyo, minyak tambah ben 100.000. Suksma. Suksma Pak Depi. Né nyén yang ngelancah né, né, né. Nah, itu mana, Kak? Pasti kadéna sing jelema né. Pasti kadéna onél-onél. Jelema lengah, né nak calon-calon pragina. Jando. Madé Rai Padingan. Nah, nah, tuh, tuh, pamekas lo. Ada né landasang i déwék, icén lo galang aturang ayang ibu. Pada semeton sareng sami. Tatkala ada kaya cara jani mangkéngkéng-kéngkéng lo. Liang saja kena jani. Rasa mawawah-wawah liang bayuné déwék mapan ngetung landasang pidabdab semetoné sareng sami. Ya biastun jongosang itu apa dané di tongos makarya uling tunian adi langsung 5 bulan sebo. Kaya masih nonton pangkul ngibur. Apa nih? Di samping tuh makada liang bayu pang tawang. Emang yén cara lu apa makada liang? Né téh mapané déwék dadi anak bajang adan. Nah, nah, iya, pesan ngaturang ngayah ke semeton paling nyén nawang. Ada lantasan truna dini semeton panéné gejo anu dasar kecunduk ajak ini. Iya, amat lu. Ngaturang ngayah, Mang. Ngalih calon kurenan, Mang. Dija ngalih sebet dia di kéné-kéné. Pada ya penyak saja cara munyin lo ya lo. Durung, ya, puput. Babaosan. Sapa sira menawi prapti? Iya, namun itu tadi rasuk gejeran karya pelebon, karya peroras, metatah perlu. Pasti kok sebate semeton ini uling jong, kar nyanggra karya ni lo.